Di rantau orang sio, beta slalu inga mama. Di rantau orang sio, beta inga mama pung sayang. Satu malam beta seng dapa sodo, beta inga, inga mama sio. Waktu mama masih hidop ale, mama sayang katong samua. Mama, biar mama pi seng bale lai, katong samua slalu inga mama sio. Waktu dolo mama kasi inga, biar katong dekat deng tete manis. Sio kandong e, sio kandong e, sio kandong e. Biar katong tapisa jao bagini, jang lupa tete manis e. Sio kandong e, sio kandong e, sio kandong e. Biar su lama seng baku dapa sio, jang lupa mama pung kata-kata. Biar mama pi seng bale lai, katong samua slalu inga mama sio. Semoga sama ulu le, kole sama-sama dukut di seo, ini kan seso gendo aku tokon tagal. Ya, bang, betul, terima. Landing dengan olon pange ya, memang aku le rebong itu, rebong. Ini dia beli 4 kilo nak ni. Memori ada tu. Dengan kabone kami orenak bon. Lo kopean kami magok bon. Narsi ya. Ini kamera dakung ni. Yo. Itu berapa ya? Dukut, dering, sama kami yang sampul sapo. Coba bapak sapo itu kau tuh. Ya, coba sampul sapo aku. Sama. Jadi apa namanya? Sama laku atau pule semoga atau sapo ago likan edo rule ago raba sili. Pusing ru, pusing ru. Meter pusing ru, pusing ru. Ban meo, te loe naran, teti batan. Teti batan loe naran. Sehingga Bona mai plendong beta tu le lok pean. Agu tu bone. Ele beta ata ta beli. Mone de. Apa? Abulikan. Dule samun tua rebong di ceprende goma, sapa belikan ata dukut udaring. Oh, apa? Ya, ya. Paka lilin ne, sini.